Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. İki teker tutkusunu gençlere aşıladı. Türkiye'de motosiklet denilince ilk akla gelen isimlerden. Ancak akıl almaz bir motor kazasına kurban gitti. Altın elbiseli adam olarak bilinen Barkın Bayoğlu. Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız.